Bang Wijay. Oi, Hari ini kita main di mana ini? Di Kampung Indaralun. Hah? Indaralun. Yang bener lah, kampung mana ini? Indaralun pasar. Aduh, bingung nih ngomong apa? Kampung Indaralun. Nah, lu. Iya. Oh, ya udah dah. Iya. Gitu lah. Ah. Abi. Lagi nunggu nih. Ada acara. Acara apa? Kita lalur seserahan uang. Seserahan mana ya? Ya. Ah. Terus. Wetai, Ya, Mang Jai. apa ini hari ini? Aduh, hari ini kita bawa si Bang Bobo anaknya ke pasar Depok. Pasar Deprok ya? Antara Tegalalur sama orang Cirebon nih urusannya. Siap, siap, siap. Mantap. Oke, makasih Bang Wetai. Nanti Sabtu depan lagi.